Tere! Selles videos ma näitan, kuidas teha Eilises natuke keerulisemaid päringuid ning lisada tabelisse välju juurde. Selleks kasutan ma alade valdkonnas asuvat kaitsealust alade üksikobjektide tabelit. Lisaks vaikimisi avanevatele väljadele saab iga kasutaja tabelisse välju juurde lisada ning neid ära kustutada. See toimub ühe sessiooni jooksul ning selle ajal, kui tabel avatud on. Kui tabel kinni panna, siis taastub algne seis. Nende väljade lisamine toimub siit ülevalt veerudmenüüst. See on loogika on iga tabeli puhul sama, ent väljad, mida juurde saab panna, sõltub andmete iseloomust. Kui klõpsetasin veerudmenüü peal, siis avaneb selline valik. On põhiandmed, detailne info ja muu ning allpool on valemid ja seosed. See loogika jälgib objektide detailvormi, et andmed on samas järjestuses nagu nad ka objektide detailvormi peal on. Siin eespool on siis objekti väljad, mis põhiobjekti küljes on, keskel on valemid, mis on siis arvutuslikud väljad ning allpool on seosed teiste objektidega. Kui nüüd liikuda nende jaotuste vahel, siis on näha, et teatud väljad ees on linnukesed. Need ongi need väljad, mis tabelis juba algselt olemas on. Nende on näha, et see KQR koodi väli on siin hall, see tähendab seda, et seda välja tabelist eemalt ei saa, et mingigi tugipunkt alles jääks. Väljade lisamine toimubki siit samast jaotusest, ehk kui soovitakse mõnda välja tabelisse lisada, tuleb lihtsalt siin välja peal klõpsata. Antud juhul valisin tabelisse juurde liikumispiirangute välja. Ning nüüd on näha, et ta ilmus siia tabelisse. See, kuhu ta tekib, sõltub sellest, mis järjekorras ta siin on. Et on näha, et ta oli allpool neid teisi välju, aga eespool kui seose väli koha nimi. Tekiski siia vahele. Väljade eemaldamine toimub kas siit tabelist või siit samast veerudmenüüst, et kui ma lähen tagasi siia liikumispiirangu peale ja klõpsan uuesti siin väljal, siis võetakse see väliselt tabelist ära. Ja kui see välja mõeldakse nüüd, siis on näha, et kui ma liigun siia nüüd tagasi, siis enam siin ees linnukest ei ole ja tabelist seda välja enam ei ole. Ja teine võimalus välja eemaldamiseks on siis siin välja päise peal teha parem hiire klõps, ja öelda see viimane valik eemalda. Selle peale võetakse see välitabelist ära. Siis erinevate väljade kohal varjand hiireklõpsu teha avanevad erinevad valikud. Näiteks siin nime peal tehes ma saan liigutada eelmiseks seda või siis näiteks KQR koodi peal ka liiguta järgmiseks. Aga kui ma lähen nüüd mingisuguse klassifikaator välja peale, nagu antud juhul tüübi väli, siis on siin üks lisavalik, ehk lisakoodi väli. Kui ma nüüd klõpsan selle peal, siis ilmub siia selle sammuse tüübi välja kõrvale teine väli, kus on siis klassifikaatori kooditena, need samad väärtused. Et kui tekib küsimus, et millised need väärtused on ja kus nad tulevad, siis näiteks mingisuguse objekti detailvormi peal on näha, et siin tüüp on selgitus on eespool ja siin lõpus on siis see KLK, mis on see klassifikaatori kood. Et enamikel kasutajatel on küll mugav teha otsinguid siin selgituse välja all, et kui mõnel on huvi, siis saab teha ka koodi järgi. Need otsingud on kohati ka kiiremad. Kui nüüd liikuda tagasi siia veerudmenüüsse, siis peale neid põhiobjekti välju, mis siin üleval loetletud on, on valemite valik. Siia kuvatakse nüüd kokku arvutuslikud väljad, et on näha, siin on võimalik lisada tabelisse kahte sorti koordinaade ning ka kahte sorti pindala. See esimene pindala siin, et geomeetri pindala, on selline, mis kuvatakse otse koordiobjekti küljest. Siin on aga nüüd see erisus, et arhiiviobjektidel ja ilma geomeetrieta objektidel seda pindala ei ole. Aga see pindala, mis siin all on, on kogu pindala, see on siis selline pindala väli, mis tuleb objekti küljest, et see on objekti väli, mitte arvutuslik. Ja kui ma selle nüüd siia tabelisse kuvan, siis ma saan siin all otsinguid teha. Et siin lisaks nüüd konkreetsetele arvudele saab teha ka otsinguid suurem, väiksem või mingi vahemiku järgi. Ehk kui ma kirjutan siia näiteks 200-300, otsitaksegi mulle objektid, mille pindala ja vahemiku 200-300. Kui nüüd tekib küsimus, et millistes ühikutes
eelises pindalad on, siis tasub võtta tabelist mingisugune objekt lahti ja vaadata. Et siin detailvormi võib-olla on näha, et on hektarites need ühikud. Ehk siis need objektid, mis siin nüüd otsiti välja, on need, mille pindala jääb vahemikku 200 kuni 300 hektarit. Ja kui ma siin välja päisel sorteerin, ma saan kontrollida, et see tõesti niimoodi on. Ja kui on huvi mingi teine tingimus peale panna, saab panna siia semikooloni vahele, panna näiteks peale teise tingimuse 50 kuni 100 või siis kas või mingi teine tingimus võib olla, et kas mingi väiksem kui 10 või suurem kui 100 või midagi sellist, siis leitakse mulle neile kahele tingimusele vastavad objektid, mis vastavad siis ühele või teisele tingimusele. Teine numbri väli, mis siin tabelis veel on, on muutmise aeg. See on siin veerud menüüs, detailne info 2, muutmise aeg. See väljendab siis seda, mis on objekti viimane muutmise aeg. Aga siin tuleb tähele panna, et kõik muutused ei kajastu selle kuupäeva taga. Ehk siis kui tehakse mingeid seoseid teiselt poolt ja seda konkreetset objekti kirjat ei muudeta, siis see muutmise aeg ei muutu. Ehk tasutakse natukene kriitiliselt suhtuda sellesse. Aga otsingute tegemine toimub siin siis kas aasta, kuu või kuupäeva täpsusega. Kui ma kirjutan siia alla 2013, siis leitakse mulle üles objektid, mida on muudetud 2013 ja noh, mille muutmise aeg on 2013. Kui ma lisan siia kuu, näiteks 04, siis leitakse mulle üles kõik aprillikuus aastal 2013 muudetud kirjad. Ja kui ma lisan veel täiendava tingimuse, panen siia 14 lõppu või 16, leitakse mulle 16. aprillil 2013 muudetud kirjad. Ja kui on soov mingit teist tingimust veel peale panna, panen siia vahele semikooloni ja näiteks kirjutan 2012 ja lõppu, siis leitakse mulle neile kahele tingimusele vastavad, et siis mis on muudetud kas 2012 terve aasta jooksul või siis sellel ühel korrisel kuupäeval aastal 2013. Ja kui on huvi tingimus maha võtta, võib selle lihtsalt siit ära kustutada. Nüüd siin allpool, nagu juba mainitud, on seose väljal. Mitu mitmele seosed on siis seosed teiste objektidega ning alamobjekti seosed on seosed selliste alamobjektidega, mis kuuluvad selle konkreetse põhiobjekti juurde. Mis on selle alamosad, nagu näiteks üksikobjekti vööndid või pildifailid ja muud sellised. Ja kuidas ära tunta siis seoseid? Kõige lihtsam viis on vaadata detailvormi peal, et mis on need sinised lingid. Need ongi siin seosed, näiteks siin piltide failid. On siis need alamobjektid, elupaigatüübid, seosed teiste objektidega. Ja neid saab siis ka tabelisse lisada. Näiteks võtan siit mitu mitmele seoste alt, võtan elupaigatüübid, mis on kaitse eesmärgiks. Klõpsan siin peal, lisatakse mulle tabelisse see väli. Nüüd seose väljade puhul tasuks nendega piiri pidada. Et umbes kolm seose välja suudab tabel ilusasti endale lisada ja sellega majandada siin, aga väga mahukate seoste puhul, mis näiteks on elupaigatüübid ja liigileiukohad, et nende puhul muutub tabel aeglaseks ja kohati ei suudagi seda välja mõelda, eks siis ei tasuks korraga lisada väga palju seose välju, et kui on vaja midagi lisada, aga tundub, et ei mõeldagi seda päringut välja, tasuks mõni teine seos, mida vaja pole, näiteks antud juhul, mis on vaikimistabelis juba olemas, on koha nimi, et selle välja võiks täiesti ära võtta. Nii, aga kuna antud juhul mul on tabelis ainult kaks seost, mis on koha nimi ja nüüd siis elupaigatüüb, siis seda suudab jälist tõesti korralikult majandada. Nüüd siin seose välja puhul saab teha otsingud siin tabeli all otsingurajal, nagu teiste väljadega, aga üks hea viis on nüüd ka lisandunud uue sellise versioonis. Selleks on näiteks teha niimoodi, et võtan lahti alade valdkonnas asuva tabeli Natura elupaigatüübid. Avanen mulle see tabel ning ma saan otsida selles tabelis välja need objektid, mida mul vaja on ja mida ma tahaksin võtta teises tabelis otsinguks aluseks. Ja antud juhul ma valin näiteks grupiks ranniku elupaigad. Ma võin selle kas siia alla otsingu reale kirjutada või kui ma tahan kindel olla, mida rikki vigu ei tee,
siis otsin siit üles, millist tingimust soovin paremini klikiga ja valin endale ranniku elupaigad. Selle peale leitakse mulle elupaigatüüpide tabelist üles 20 objekti, nagu siin allvasakul näha on. Nüüd ma selekteerin siit tabelist kõik kirjed. Kõige lihtsam viis selleks on vajutada Ctrl A ning nüüd siis klõpsan siin kuskil mingi suvalise koha peal tabelis vasaku hiireklahviga, jätan selle klahvi alla ja lohistan neid kirjeid teise tabelisse. Kui ma nüüd liigun siin mingi tabeli peal või siis teist otsingu väljade peal, siis on näha, et on selline keelumärk ees, et ma ei saa seda siia lahti lasta. Aga kui ma nüüd liigun õige välja peale, kuhu see sobib, ehk siis antud juhul elupaigatüüpide välja peale, muutub ikoon. On näha, et siia seda sobib. Nüüd lasen selle vasaku hiireklahvi lahti ning pannakse mulle siia tabelisse tingimus peale. Ehk siis otsitakse mulle objekte, mille elupaigatüübiks on ranniku elupaik. Ja nüüd on näha, et siia alla on pandud peale tingimus, ehk siis meile kuvatakse siia ID-de loetelu, mis on siis nende objektide ID-d, mis siin Natura elupaigatüübide tabelis on. Seose väljade puhul on meil see võimalus, et kui soovitakse teada saada, palju neid elupaik on, saab tabelisse kuvada välja selle seosarvuga. Selleks tuleb teha siin selle seose välja päise peal parem hiireklõps ja öelda kuvaarv. Selle peale lisataksegi tabelisse väli, mis kajastab seost arvu. Ma sorteerin siin selle välja peal ühte või teistpidi, siis on näha, et mõnel objektil on seos kuni 8 elupaigatüübiga. Lisaks on seose väljade puhul võimalik lisada juurde teisi välju lisaks sellele, mis vaikimise tabelisse kuvatakse. Ta on näha, et sinna vaikimisi on siin kood plus koodi selgitus. Aga kui oleks huvi kätte saada näiteks ainult need koodid, et selgitused meid huvita, siis on see täiesti võimalik. Selleks liigun ma siia veerud menüüsse kõige lõppu, kus on näha, et on tekinud uus valik lisaks kohanime seosele, nüüd ka seos 2 elupaiga tüüp, mis on kaitse eesmärgiks. Ning selle alt nüüd avaneb selline jaotus, kus on näha, et on erinevad valikud, mis on siis selle elupaiga tüübi detailvormi erinevad väljad. Ja kui ma nüüd tahaks ainult koodi lisada juurde siia, siis võtangi põhiandmete alt koodi, klõpsan siin peal ning pannaksegi mulle tabelisse üks väli juurde, kus nüüd on kuvatakse ainult koodi väljad. Ja kui ma tahan seda nüüd ettepoole saada sellest arvust, siis liigun selle eelmiseks ja ongi mul ilusasti olemas. Ja kui nüüd on huvi tabelist mingid välju eemaldada, siis tasuks pöörata tähelepanu sellele, et ei võetaks tabelist ära neid välju, kus mingid tingimused peal on, sellepärast, et muidu võetakse ka tingimused maha siit tabelist. Ja no selline loogika, et üks tabel võtta aluseks teise tabeli päringutesse, selline loogika toimib kõigi seoste väljade puhul, mitte ainult elupaigatüüpide puhul. Ja see ongi keerulisematest päringutest eilises kõik.